Arsan. Chwilio am Joe Fort. Dawn pwynt sy'n gan Phillips. Na gwaith da gan Jake Phillips yn adenu lle meddiant. Mae'n cyfle i wrth y mosod rwan. I dîm Chris Hughes Phillips allan i Rushton yn y cwrt Cosby. Mae Jordan Evans! Wedi roi'r dre newydd ar y blaen. Gol gyntaf o'r tymor i'r ymosodwr. Gwaith gwych gan Phillips rhwng gipio'r meddiant. Ac y gwrth ymosodiad chwym. Fletcher ar gyd cryd. Teg at ysmotyn. Arbeniad gan Mwandwe! O, mae wedi dyblu mantais. Tîm Chris Hughes. Oedd yr ansawdd yn odidog gan Alex Fletcher. Corwm Mwandwe. Gafodd y cyffyriad ola. Mae yna le rwan gan Mwandwe sydd ar Fletcher godi ben. Mae'n lledu'r chwarae. Mae'n gyfle i Mwandwe fynd i Bay Wise. Mae o hi Bay Wise. Cyfle mael i Mwandwe. Arbediad gan y golwr Ses Paniac. A Wise wedyn yn clirio. Cyn i offor i gael y briwsion. Mwandwe ôl i Hughes. Yn troi yma'n colli allan i Brazel. Os y gyfarwan i wrth ymosod i'r tîm cartre Brazel. Dyna ni'r draws sy'n gath Flint sy'n troi na. Flint ar bediad na goi drwy gorff y golwr. A mae derwyddo'n cefn yn ôl yn y gêm. Roedd da gan Brazel. Yr gyffyrddiad cyntaf wych gan Flint. Ond dylia'r golwr Dave Jones yn illaw ar well. Jordan Evans, Phillips yn edrych amdani'n fyr ond cael ei anwybyddu. Teg at Mills Evans, beiniad rydd. Ac Sutton, Mwandwe! A'r golwr yn dalio fel arni. A cyfle i raidd. Joe Fo. Cyfle i redag. Heibiau Sutton, mae Heibiau Sutton. Groesiad yn ddim teg at Charlie Edge o'r beniad. A mae'n ail Flint wedi rhwydo'i ail o'r noson. A di dod ar tîm cartre yn gyfartal. Joe Ford, cyflymder, y groesiad yn ddim. Ac Edge yn ffynu'n ôl ar draws i Niall Flint. O Fori. Troi. Ymlaen wedyn tygat Jordan Evans. Mae'n eistedd o frawl gol o bas i Rushton. Rushton yn troi Arson. Rushton dal i fynd. Ar dyfarn o dal gan Rushton. Jordan Evans am ar bel y gefnwyr hwyd. Unwaith eto'r dyfarn o'r chwarae Real Fantais yn wych. A mae Jordan Evans wedi rwydau ail o'r noson yn erbyn i Gynglwb. A mae'r dre newydd wedi mynd yn ôl ar y blaen. Dau funud cyn hanner amser. Fletcher. Mae'n sy'n gol arall i'r dre newydd yn torri calona. Derwydd o'n cefn o Fori. O Fori o'ch bron yn cael ei faglu. O fe wedi dyblu mantais y dre newydd unwaith eto. A da ni wedi chwarae bron i 3 munud dros y 45. Ac o Fori. Wel, Jordan Evans yn rhwydo yn erbyn i Gynglwb. Ymlaen wedyn tyg at Jamie Brees. Brees ar ei fres. Fawr yn dacl hwyr gan Mooney. Mae wedi gweld un Cardi Melin. Dyfarnwr o'r troma. Ddim yn mynd i boced. Mae rhywun di rhywbeth allan o'i le. Callum Roberts yn gweld Cerdyn Coch. Mae wedi gair o'i le unaeth y dyfarnwr neu'r pedwerydd swyddog. Ydy hynna mae'n mynd i helpu y dre newydd yn ymgyrchu aros i fyny. You know, it's another 3 points for us tonight and you know, working towards trying to get clear of that bottom two spot, and that's what it's all about when you're in this position. And you know, we keep winning games, we'll see where that takes us. There's no time to sort of feel sorry for ourselves. We've had an open and honest conversation after the game. We feel the disappointment, we take that on board. We're backing on Thursday and we put things right the weekend.